Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Тахана къамел дукха ду, цундела вай сайх мел хуьлу доца дийца вай. ХӀокху дуьненан Ӏаламехь аренашкахь массо а меттехь болу нохчаш юккъахьа шайн кадыровцаш ду бохуш лелаш берш. Шуна юккъахьа ши тоба ю, кхоалгӀа хуьлийла доцуш. Дуьххьара тоба, ша къоман дуьхьа лелаш ду, ша махкан дуьхьа, шайна хьалха йоккхуш йолу бехказлош ю аша, оцу новкъа тӀедовлар, оцу кадыровна тӀаьхьахӀоттар. Къаман тӀехь лелаш дуй вай, къам кӀелхьардаларий, мохк гӀаттарий, мохк денбаларий, къаман пайдане долу гӀуллакхана, и гӀуллакх лаца, и гӀуллакх хьоьжуш, новкъа довлун ду бохуш, и дуьххьара йолу тоба ю. Иза тобанна юккъахь тилаваллар хир ву, сихваллар хир ву, цакхеттар хир ву, диканчунна сатийсавар хир ву, кхераваллар хир ву. Аша, оха лелош долу гӀуллакханий, цу Кадыровий осалло, зуламий дуьхьал хӀума олуш болчаьрга аша шайн багца бахар аша, аша деш долу къамелий билгалонаш мичахь ю, аша дукхах дийцаш дерг алар бахар бен кхин дац, аша йийцаш йолу къизаллаша шира заманахь хилла дӀаяьлла къизаллонаш ю, сацийний, ерг дӀаяьккхиний, аша бохуш дерг бакъ дац элира аша. Аша шайн багца аьлла долу дошан Дала жоп делла шуна, аша йийцина йолу, аша хеттина йолу билгалонаша, Дала цхьа оза яьккхина ца Ӏаш, шозза, кхузза гучуяьккхи шуна хьалха билгалонаш. Амма аша шайн лелош долчун гӀуллакх терза тӀедилличу хенахьа, аша жоп луш шайн лелош долчунна шуна муха хета аша шайн лелош дерг. Шайн лелош ерг нийсо ю я шалхо ю, аша жоп луш шуна. ХӀинца дуккха а йоцучу хенахь 16 шо, 11 шо, 17 шо долу кегий бераш, даьккхинарш охьадехкира шуна хьалха видеош чухула, массарна гуш, цхьана килс-каниса чу баханий, нах хьалаца гӀиртиний, Ӏедал тӀелата гӀиртиний бохуш, милхо лар тӀехь долу адамийн ларе ца догӀуш долу къамел бахьанаш дохуш. 11 шо долу бер халифатан байӀат диний, даккха охьадехкира цара. Шуна юккъера цхьана дас гӀов елла, хӀунда дош аьлла, хеттар дина, таллам бина, шу цхьанне шу дуй доций ца хууш, делла Ӏуьллуш дара шу. Юха цул тӀаьхьа кхин нохчий цу сурташах самабовллай, Гази, Ислам Кадыровий видеош гучуелира, шу ненан хенара, шу ден хенара, нохчий къам юккъера, нанойш юккъера, дайш юккъера нах дӀа а буьгуш, ден детташ, нен детташ, царна чохь болчарна олуш, шайн ненан хенара зудана тӀе ток кахраб етташ, закон боху хӀума, Ӏедал боху хӀума, къанун боху хӀума, адамал боху хӀума да дац. Милхо таг шайн ден хенара таг неӀаре уккул чу тӀара детташ, и нах иццул чӀогӀа дастам сийсаз баккхийчу хенахь, и хӀума лелийча болчарна цхьаннегара жоп ца даккхар, цхьаннена болхар дӀа а ца ваккхар, цхьаннена хӀума да а ца дира. И Ислам Кадыров боху и тӀелхига шайн хӀуманаш, шайн вовшо юкъахь долу хӀуманаш дӀаваккхина вара, и дӀаваккхийчул тӀаьхьа гучуяьлла видеош яра, Ислам боху и Газа хӀинца а хьийзаш ю иза Нохчийчоь чохь шайн юьртахь, цунна цхьа хӀума аьлла а дац, цуьнгара цхьа а жоп дахна а дац. Тахана цӀахь йолу кхиллийша боху, нанойшна хӀума элли, нанохчий, зудаберашна сий тӀе гӀиртира. Шайн багаций, шайн багаций зудина хӀума аьлла аьлла, акхара маттаза муха воккхуш ву, шиш тӀе ховш. Амма шайн куьйгаций сий тӀе гӀирташ хилларг хьийза а хьийзаш Ӏадуьтина ву. ХӀинца кхачале вай, я шуьнца шолгӀа дерг дийцаш ву вай. Ислам Кадыров видеош гучуяьллачу хенахьа, шу аренашкахь ду, шу кадыровцаш ду бохуш дерг шу, шу къоман дуьхьа лелаш ду бохуш дерг шу, шу махкан дуьхьа лелаш ду бохуш дерг, шуна юккъера цхьанна дас хьалагӀаттана, хӀара хӀун акхар Ӏедал ду, хӀара хӀун акхар лелар ду, хӀара хӀун ду аша лелорг, нах ненойшна тӀе ток еттара, Ӏовдал тӀе хӀума еттара, шайн ден хенара вара ларгулле тӀара тохара, иза патриот боху тӀелхиге йоккхах йолу вашо тоха долу тӀара гирий шуна? Кхечахьа цо важа воккхий таг неӀаре уккул чу тӀара детташ, дена хьайн ненах стаг йолахь бохуш, ден нен детташ цара. ХӀума элирий аш, шуьгара хӀума гӀовгӀа елирий, шух дуй даций ца хууш, лергаш таӀийна, бӀаьргаш хьаббина Ӏаш дара шу. И шолгӀа билгало яра шуна гучуяьлла. Эли кхоалгӀа билгало. 19 шо кхачаза волу кӀанта, цо цхьа байт язйина, цхьа Telegram чохь группа лелийна, цо цхьа байт язйина, цхьана тӀелхигана язйина цо. Сий дожош, цунна чохь болчарна олуш аьлла цо. Цхьаннен. Нохчийчоьнца аьлла цо. Наношинца аьлла цо. Цхьанна мер-Ӏерган хӀума аьллачу хенахь, ша болу Нохчийчоь чохь болу нанойший сий дожийна хуьлу цо. Цхьанна байт язйина цо. КӀант хьа а валий, 39 шо кхачаза волу кӀант. И кӀант бевзачара боху, и хьекхален эшна ву. Дика ду, хьа а валийна, шиша тӀе хаийна, верзина цӀена ваккхана, массо а хӀума гагуш, ша-шайн бекъам бейтийта, цара и шиша тӀе хаийна и кӀант. Шуьга дӀалуш йолу билгало и видео яц шуна. И видео нахе яржийта, нахе дӀагайтийта цара къобалйина материал ю и. Яхь, эхь, бехк, хьарам, хьалал, шийла, йовха а йоцуш, нах хӀун эр дара дацара хӀума а доцуш, и видео нахе дӀагайтийта цара мигийтина йолу видео ю и. Ас шуьга тахана кхин йоккхах йолу кхераме билгало шуьга дӀакховдо волуш верг, цара мигийташ йоцуш йолу видео шу ю тӀаккха. Цара къайла йоккхуш йолу видео шу хила еза тӀаккха. И цхьаъ йолу, и кхелли бохуш йолу, и стелхиги набахтиш чохь, латта бухахь йолу ченаш чохь хӀун хуьлуш ду те? Видеош, камераш йоцу метташкахь хӀун хуьлуш ду те? ХӀара цара гайтийта мегар йолуш видео хилча, стаг талхош. Муха талхош ву стаг? Бекъам муха беш бу кӀантана? Кхин юха ца валчу, кхин юха ца валчу бекъам беш бу. Талхош дин дӀавоккхуш. Иза тӀелхаго бахара, цхьа Ӏинедар, цхьана хенахь зама, Ишкери заманахь стага дӀа а хӀоттой, автомат еттар тӀе, рашаш еттар тӀе, герз тохар тӀе. Хьайн дена наӀалт хир хьуна тӀе, иттуза герз тохар, иттуза тӀе автомат тохар гӀолехь дара стаг дийна а волуш вайра. Ахь и стаг вийна, и кӀант вий ахь, цунна чохь барш бий ахь, цунна гергара нах бий ахь, цунна дехой, чичхой бий ахь. Царна тӀе массарна тӀе эхь латош. Вай хӀинца дийцар ду ахь и хӀунда дина. Хьо и хӀума, и кӀант, цо и шиша тӀе хаа вара. И хӀума динарг вуй. Хьуна дина дацахьара, ахь и дайтур дацара и хӀума. Хьан дахар, иза кхелли Ӏедал юккъехь доллуш хенахь, иза шиша тӀера дийна дӀадолладала дацахьара, ахь и дайтур дацара иза кӀантега. А дика ду дайта ахь и. КӀанто шен багций хӀума язйина аьлла, ахь кӀанта Дала уггар бехке хьарам йина йолу меттиг стаг талхош ву ахь шиша тӀе хууш. Иза меттиг бахьана долуш Дала шайн лай, халкъ, юккъера дин, юрт Жибраил малик охьа а доссийна, и юрт латта бухара хьала а яьккхина, стигала кхачийна латта бух токкху цара и, иза метте гӀоьртира уьш. Хьо тахана иза метте шишнаш Ӏоьттича стагрий талхош ву хьо, церан иза къомах хилийта. Иза къомах бу алийта уьш. Ма дика ду, хьо дера и хӀума динарг, и дайтинарг, хьо Дибилханов хьо хилийла и, хьан шеф хилийла и, шу ерг кхелли юй, шуна юккъера милла верг и хӀума дайтуьйтуш верг. Хьо Делера сий лоруш ву, хьо Делера сов ваза лоруш ву хьо. Вай АллахӀ хӀара дуьне халкъ кхоьллина а волуш, хӀара ша долу са долу хӀума АллахӀ кхоьллина а волуш, да шен халкъана таӀзар деш, къисас деш юхаван меттиге чу шен халкъана. Хьо хӀун динарг ю хьо дена наӀалт хила валарг? Хьо мила хилларг ю хьо дена наӀалт хила валарг? Ахь и кӀант иштта агӀо телхаваллалц ахь. Кхин юха ца валчу телхаваллалц ахь. ХӀун ди ахь, хӀун нийсо йий ахь, хӀун толам баьккхи ахь, хьайн хӀун сий далий ахь, хьайн кӀант шиша тӀе хаийчу хенахь? Шу набахтиш чуьра бевдинарш, шу керара бевдинарш болу кӀентий тахана Канадехь, Америкехь охьа а хевшина, зудабераш а хилла, зударий кучамаш а юхна лелаш бу. Шу набахтиш чуьра ара бу, шу керара аравалларг. Хьайн дена наӀалт соттийла шуна, и жежгӀар чуьра уггар йовха алу тӀера наӀалт хилийла шуна. ХӀокху стигалахь латтахь долу шайтӀанаш цецдохуш наӀалт хилийла шуна. Аша лелош дерг хӀунда лелош ду аша? Дера лелош ду аша шайна тӀехь лелийнарг. Шайн кханаллам шайн хьалакарчийчу хенахь, шу видеош гучуеллачу хенахь, а? Нохчийчоь чохь цхьа а цӀена керт йиц ца лаьа шуна шайн бӀаьрг баккха, шу юьхь яккха. Шу дахар шуна юккъера 90% шу юккъехь лелаш йолу тахана командираш ю бохуш йолу гезарий, церан дахар, и шиша тӀера дийна дӀадоладала дацахьара, аша дуьйр дацара нохчийн халкъана тӀехь. Шуна шайн ша хила ца лаьа иза новкъина тӀехь. Шун кханаллам Нохчийчоь чохь цхьа а цӀена керт йиц ца лаьа шуна шайн юьхьигаш ца яхийта. И шиш шун чӀогӀа ирсе элий ду шу и шиш. И шиш мегиннехь шун дуккха хӀуманаш дагадогӀу шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, аша кхечу керташкахь ма лелийна аша, цхьацца болу нохчий божаршна ма дина аша церан зудариш хьалхахь. Стаг талхо. Цундела иза арахьа, И ша хӀара ша йолу къизаллаш. Аш шайн багций, хӀинца юха вера со дехьара йолу тобег. Аш шайн багций ех йолу билгалонаш, Дала шу аьлла долу дошан жоп дала шу дӀаяьлла шуна билгалонаш. Цкъа, шозза, кхозза. Шу мац самадовла дагахь ду тӀаккха. Шу мац юхадовла дагахь ду шу тӀаккха. И ша йолу къизаллаш, и ша йолу билгалонаш, и къизалло, и осалло, и декъазло шайн гуш йолуш хенахьа, Ӏад Ӏаш ду шу, дуй доций ца хууш, делла Ӏуьллуш ду шу. Шуьгара цхьа а гӀов яц йолуш, кадыровш аренашкахь лоьруш берш. Цхьа дош аьлла. Валлахи ца боху шуьга, ала ма ца боху шуьга. Дехьал довла ца боху шуьга. Шайн дахар декъаза даккха ца боху шуьга. Амма цхьа хьине дара цхьа Америкин Трампас ца, и цӀа цӀахь йолу йоккхий йолу кхеллина, хачи, Кадыров, гӀу тохнай, санкцеш йинай ара. Хьера яра оьстахий санна ара а дойлина, маьхьарий хьекхаш. Я хьине дара цхьанна, Венера цхьанна, Дала декъал войла, Анзуро цхьанна ден нен дитина аьлла, хьера яра маттах йойла, набахти чохь Ӏуьллуш верга, цигара дийна дӀа мотт хьакхгерташ. Цхьа Бельгехь цхьа хьине дара цхьа хӀума юхьийзаш, иза етталуш, тхан наной, мацхалла нохчаш, нанойшна детташ, нанан олуш, йишин олуш, мацхалла вай нохчий, вай гӀовт ца деза вай, хӀара юккъе далла бохуш, хьера йойлана, Кадыровн аьлча хенахь, а? Маттах йолуш. Орцо тӀаккха дагадогӀу шуна нохчий къам, тӀаккха дагадогӀу шуна нанойший, тӀаккха дагадогӀу шуна сий яхьий. Амма бухахь халкъ тӀехь лелош долу шайн бӀаьргаш чохь гуш йолу шуна видеош шуна, шу дуй даций ца хууш, шуьгара цхьа а гӀов яц. Валлахи, биллахи, таллахи. И кӀант, 19 шо кхаьчна волу кӀант, и шинаш тӀехаош хенахь. И хӀума лелош верг варий, и хӀума цуьнга дайтинарг варий, ица динна и кхеллий долу Ӏедал боху, и Ӏедал юй, и Ӏедал и кхеллий. Царна юккъахь цхьа боьрша стаг ву, и хӀума мегийтир доций цунна хууш делахьара цо и дайтур ма дацара. Шегара жоп доккхур дуй хууш хиллехьара цо и дайтур ма дацара цо. И видео яржош хенахь, валлахи, ма ца вахь цигахь цхьа да, цхьа тӀелхиг ма ца яхь цигахь цхьа хӀума да. Массо а хӀуманна ког баккхале пурба даккхана, шега хӀун де аьлла, хӀун ца де аьлла, массарна дика хууш ду цӀахь. Цхьа а яхьар яц, иц база юккъара шегара хӀумаш леладан. И видео йоккхуш хенахь, шега и муха яккха аьлла хууш ду цунна, и яккхачул тӀехь муха яржае хууш ду цунна, и шега дайга аьлларг дина цо, совнах хӀума доцуш. ХӀунда? Кхунна Дибилханов шоферийн сий юха мат-хӀотта. Шиш тӀехаийна ца Ӏаша, иц кӀантега бахийта цо. Шайн нана нах ций лоьруш гина шайн, шайн хьине дарга, шайн къотӀалах виний хина боху кӀанто шайн. Хьажа, кӀанто язйина хьуна. КӀанто сий дожийна хьан. Осал хӀума язйина хьуна. Хьуна Делан неӀалт хилийла хьуна. Цуьнан ненан хӀун бехк бу тӀаккха? Хьо йоккха хилли хьо, хьо Хачи Кадыров хьо, хьайн йоӀаний, хьайн зудчуний, хьайн чохь йолчарна, Америкин Ӏедало санкцеш йина аьлла, хьо етталуш ма ярий? ХӀаъ, дика ду со, во ву алахь. Пфу, хьо тӀелхиг. Сан чохь болчеран хӀун бехк бу ахь? ТӀаккха шайн Делан неӀалт соций шуна, церан нехан хӀун бехк бу? ТӀаккха и кӀантана нийсо йиш, я бекъам беш, аша и шиш тӀехаийчу хенахь, итт цунна меттаза вакхачу хенахь, цуьнан тайпе хӀун бехк бу? Цуьнан дехойши хӀун бехк бу? Цуьнан ден хӀун бехк бу? Цуьнан вежарши хӀун бехк бу тӀаккха? Аша бина болу бохам цхьаннен тӀе бежна ца Ӏаш, аша дин керт ма йохийна аша. Аша дин керт дакъаза ма яьккхина аша. Специально аша и хусуси деш ду аша и цхьа хӀума. Кадыровн аьллачу хенахь маттах дойла шу, Кадыровн дехьал хӀума аьллачу хенахь маттах дойла шу, амма эца бухахь долу нохчийчу халкъ мел эхчий, мел эччий, мел царна тӀе хьуъа сонта лелийчий, шайн баганаш хьабайой, шайн бӀаьргаш дахьабой, делла нах санна Ӏуьллуш хуьлу шу. Таго мел чӀогӀа чӀагӀо йичий дац, кхин хӀума эр дац олий, цхьанхьа соцур ву-кх со олий, цхьа Дала билгало яккхалц, цхьа Дала хийцам беллалц олий, сацур ву олий, дац таго мел чӀагӀо йичий, амма тӀаккха латтахь дижина долу дакъа татталийта ду аша. Керцах воккху аша стаг. Цундела, эца аренашкахь болу, лелаш болу кадыровцаш юккъахь, шуна юккъахь ши тоба бахара ас. И цхьа дехьара тоба ас шуна билгалъяьккхина, шуна ас цара къамел цаьрга деш дара. ШолгӀа тоба, иза хьакхий тоба ю. Шийла йовха йоцуш, цхьа а бусулба диний йовхо йоцуш, я бусулба дог доцуш, хӀокху диненах Ӏехабала, хӀокху диненах тесбала, хӀокху диненах шайн пайда баккха хьийза арайолу шолгӀа тоба ю. Цундела хьо тахана кадыровский хьо арашкахь лелаш верг, хьо мичахь валахь хьо. Хьо я хӀокху тобахь ву, хьо я хӀокху тобахь ву хьо. Хьо хӀокху тоба юккъара валахьа, хӀокху билгалонаш хьайна гича хенахьа, цхьа а тӀехь дац хьуна, цхьа а эхь дац хьуна юхавалар. Хьоьга дуьхьал вала а ца боху хьуна, хьоьга хӀума ала а ца боху хьуна, хьоьга хьайн дахар дакъаза даккха а ца боху хьуна. И тага, и таг аьлчи, и таг аьлчи, и таг буй, и цӀахь йолу кхелли, царна цхьа а шийла йовха яц хьуна бусулба цӀий. Миччахьа а матте а цара бусулба таг вийр ву шу хьуна цара. Хьоьга оцу некъа тӀера дӀа а валий, цунна хьистам а ло, цунна дуьхьал хӀума олуш болчарна хьайна алалуш доцург кхечара аьлча хенахь хьайга кӀеззиг ма хета, хьайна олуш ду ма хета. Оцу некъа тӀера хьо дӀаволчхьана хьоьга баркалла ала а бен кхин хӀума дац хьуна. ТӀехь дац шуна, арадовла, дӀадовла оцу некъа тӀера. ХӀей нах, шу маца самадовла дагахь ду тахана шу аренашкахь хьийзаш долу шу нохчий. Шу тахана Делан мостагӀа некъа тӀе а девлина, зуламе некъа тӀе а девлина дакъалоцуш ду аша. Валлахи, биллахи, таллахи. И хуьлуш долу зуламаш шу тахана шайн керта далор ду шуна аша. ХӀара дуьне валлахи ду хьийзаш. Валлахи, вац цхьа а Делан бекхам кӀелхьарвоьлург. Тахана шу хӀинца хан ю шуна шайн паргӀат, шайн ойла а йой. Шайн кийрахь, шайн дог чохь хууш ду шуна бакъдерг. ЦӀендерг, бакъдерг шуна хууш ду шуна. Иза совнах шайн хууш долчуьра шайн езаш хилла билгалонаш гучуйолуш ю шуна. Иза билгалонашна, иза къизаллонашна, иза зуламанна дуьхьал хӀумма олуш дац аша, иза зуламанна дуьхьал олуш долчарна доцург дийца аша, харц цӀераш кхолла аша, цӀе бехке ара а девлира шу. Хиллачунна Дала гечдойла массарна, хилларг хилла чекх а даккхий, дӀа а даккхий, юхадовла. Юхадовла цӀера. Амма Эчкери ядари, тӀемалой бодари, шайн вежарий Ӏадабитина бовдари, хьан дуьйла, хьан дуьйла кхелличун чам баккха бовдара. ЦӀахь хилла Эчкери Нохчийчуьра бовдара. Валлахи, ца бовдара хьо хӀумах. Валлахи, бовдара нохчий бусулба цӀийх. Бусулба цӀийх бовдара, бусулба цӀий ца Ӏанада. Ахь тахана лелош йолу къизалла, ахь тахана Ӏалош долу бусулба цӀий ца Ӏанада бовдина. Делах бовдина уьш. Деле Ӏожаллах, Деле дуьхьал ца хилла. Деле мостагӀашийн некъах бовдина уьш, Делах бовдина бу уьш. Ден некъа дахье. Цу новкъан тӀехь, цу Нохчийчохь хьо санна йолу кхелли, шу ямартлой гучуйовла йолаелчу хенахь, аша нохчий тӀехь лелош йолу къизаллонаш гучуяла йолаелчу хенахь, шун шийли йовхий йоцуш тӀе герз детта, шун нохчийшна тӀе герз детта доладелчу хенахь, шун дуьхьал герз ца тоха ца хууш, шайн дахар дакъаза ца даккха ца хууш, Делан дуьхьал ца ваха шайн кочахь бусулба цӀий ца лаца. И хӀума ца даара бовдина. Валлахи, биллахи, таллахи, далуш ма дара царна ахь деш дерг. Валлахи, биллахи, таллахи, ма яцара шу тегри, и тӀемалой цӀахь болчу хенахь царна дуьхьал хӀоттина тӀом бан. Валлахи, яцара шу голаш вовшах етталуш дуьхьал хӀотта тегри ма яцара шу. Царна дуьхьал хӀотта тегри ца хилар бахьана долуш церан юьрташ дедаш, тӀемалой чохь болу керташ лелхош, церан чохь болу зударий, наной тӀе ма гӀертара шу. Церан чохь болу наной сий ма дожора аша, уьш юхабовлийта. Валлахи, яцара шу нах дуьхьал хӀотта. Валлахи, тахана 90 совах болу Нохчийчохь хилла къонахий Нохчийчуьра ара ма бовлара шайн бусулба нохчий цӀий ца Ӏанада. Царна далур дацара и шайн кийрахь долу бусулба догнаш бахьана долуш, церан пхенаш чохь долу цӀий, цӀен цӀий хилар бахьана долуш. Шу санна йолу кхелли мичахьара хьаелла а ца хууш йолу, азаллехь дийна гӀазкхий шу чу ялийна йолу шу Делан мостагӀий тахана шу заман яра хӀара. Шу заман юккъахь аша далуш дерг далур дацара цӀен нохчочун. Шайн кийрахь цӀен бусулба дог долуш волчун далур дацара и, цундела арабовлура нохчий. И бакъ ду. Аша болийна болу некъ. Махка деду хьан дийлийша, хьан жийша ма тадалла вай дахар, вай хачий Кадыров инститюшн. ХӀай Делан неӀалт хуьлийла хьуна. Шу инститюшн хилчу хенахь, иза инститюшн юккъахь билгалдаьккхина дуй аша законаш? Адамийн бахархой меттиг хӀун ю, Ӏедалийн меттиг хӀун ю, церан бахарийн юккъахь, бахархойн юккъахь юкъаметтиг хӀун ю, хӀараммий, Ӏедалийн стагийн тӀехь декъар хӀун ду, бахархой декъар хӀун ду, билгалдаьккхина дуй аша? ТӀаккха шайн Делан неӀалт хуьлийла шуна. Цхьанне вахархочуьнгара цхьа хӀума делчу хенахь, хьан волу хӀокхе, хьоьгара хӀара делла, законе хьуна тӀедогӀуш хӀоккхул гӀу ду, хӀоккхул хьуна бекъам бу, хӀоккхул чуволлан хан яккха езаш ю хьо олий. Иштта дӀа ца луьсту дуьнен Ӏаламийн, массо а адамаллин махкашкахь. Аша шу акхаллий, Шу сонталлий, шу бежний махкахьа зуда дӀайигийта ток етта. КӀант хьа а валой, шиш тӀе хао. Шиш тӀе хаийна а ца Ӏаш, шайн нанан, шайн йишин тӀе сий, шайн чохь болчеран сий довжадайта аша. ХӀара ю хьан институт ю шуна. ХӀара бу хьан мохк, хӀара-м хьуна ю хьо Дала хӀаллаквина валарг. ЦӀа дийлийша, хӀунда цӀа дийлий? Хье кисана чу наркотик таӀийти чу бехкийти? Я ахь и даийтина, ица белге а баийтина, бусулба стаг кертахь, 10 бийса яккхийтина, цунна чохь йиа а йиина, мела а мел, цунна цу Ӏийна а Ӏийна, цунна кертахь 10 бийса яьккхина, вига а вигина, Дала декъала войла Старый Мансура, утел чохь, кхетам чуьра ваккхина, вижа а вижина тӀехь, 100 сов урс тоху декъа тӀехь, цунна човнаш а йина, ва вийна, са цунна дине тӀера, са тӀегал даьккхина дӀавахий. Делан неӀалт хуьлийла хьуна. И Старый Мансур вийнарг. Ахь и муха вер тара? Аш шайн баганашций, Кадыров! Кадыров! Ахьа хьан гонахь йолу кхеллийш, аш тахана дуьйцуш дерг дуй, Эчкерийн заманахь хӀу лелийнерий, жамаӀаташ хӀу лелийнерий, ваххабеш хӀу лелийнерий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цӀена шу лелар ду-кх аш тахана лелош дерг. Цхьа а аша-м, цара-м лелийнарг тӀом заманахь лелийний, тӀом юккъахь лелийна боху, нагахь санна цара лелийна хилчий, тахана хьо суна хӀара Нохчийчоь гӀатта а йина, закон ду бохуш, мохк бу бохуш, Ӏедал ду бохуш, юккъахь нах бада а бадош, бига а бигаш, къайлахьош, шайн баьхчий, шайн бахьаний ца хаийташ, дӀавигчу хенахь стаг дӀа хӀунда вигний ца хаийташ, стаг къайлахьош, юха цунна тӀехь набахти чу а валале, цунна бат тӀе меж ялийти, юха кхечухьа вахьа а валале, даккха вахьа дуьллий, тӀелата гӀертина бохуш ахь, Россия хьалха леттош йолу кепнаший, цӀенна иза тӀом юккъахь хилла йолу къизаллош ю-кх. Эчкери юккъахь хилла хьуьйсуш хилла дукхах йолу жулгаш юй, тахана хьан Ӏедалехь командираш бу-кх. ЖамаӀа юккъе а боьдий, жамаӀа цӀарах кхечухьа хьан зерташ дагоший, баккхий нах байуш хилларш, тахана хьан Ӏедалехь командираш бу-кх. ГӀазкхаша олура, нохчичо тешнабехк бийр бац. Хьуна хаа лаахь хӀара стаг нохчо ву я ваций, хьуна хаа лаахь цигахь йолу бан нохчо ю я яций, цара тешнабехк бахь хьуна, уьш нохчо боций хьайна дӀахаийталахь. Вай Дела мостагӀо тешал дина тхуна деххьара. Ахь ваийташ волу бекъам бан хьайн цӀарах, хьайн цӀарах, Кадыров, ахь ваийташ верг вуй, киллер ю бохуш ерг. Муха биш бу цо бекъам, хьажа? Ас цхьа масал дало хьуна, Кадыров. Хьо кхидӀа хьекъал долуш вац, хьо кхетар волуш. Спортманий, зудариш лелош волчуний дов даьлла шина юккъахь. Спортман латар лоцуш кӀант ву. Нахана зудабераш а далош, синкъерамаш биш волу стага, гаввад волу цунах, пемп. Цуний шинне дов даьлла. Дов даьллачу хенахьа, и спортмано лоцуш волу и латархо, цо и зударий лелош волу стага, и шен матта вахьа а вели, хьош цо и стаг. ТӀаккха шен йитна дера хӀара, цу карара вода а водай, шен водуш волушнех цо олу ша, хьайн матта Ӏелахь ша хьуна иццехь хьа, шайн нах бало хьуна, или вода и зудабераш лелош верг. Я спортсмено олу шайн дагахь. Делахь оха хӀу яло ца хаьа шайна, мукъана ша шайна гӀонча хӀотта шай шайн накъосташка телефон туха. Тухур ю олу цо. ТӀаккха хьоьх хоьттур ду, Кадыров. Кадыров. Окхо мила валор ву аьлла хета хьуна, хӀара веддарг окхо мила валор ву аьлла хета хьуна? Зудабераш лелош верг. Проститут лелош волу стага, цо шайн санна нийсархой, зудабераш лелош болу кхин болу проституташ кхайкхор бу цо шайн довне, шайн орца бовла. ХӀокху спортсмено шайн кхайкхачу хенахьа, шайн нийсархой кхайкхор бу цо, шайн довне орца бовла. Ахь Европе хьаваийча волу стага хьо санна цӀена ямартло ву. Стаге коьрта ведай, стаге кертахь 10 бийса йоккхий, цунна чохь йоам юий, кхечухьа а ведай, наркоз йой, кхетам чуьра воккхий, шайн чохь, шайн маттахь вижина волуш хенахь тӀе 100 сов тӀе урс детте вийш бу стаг. И ду хьан лелар. И ду хьан хачий, Кадыров, некъ. И бу хьан сийла некъ. Делах, къулах, Къуръах дуйнаш бохуш, ша лечение, ша дарба де веана ву бохуш, ша Бельге дӀа а веана, и стаге керта вахана, и стаге кертахь 19 бийса яьккхина, цуьнан кертахь йоӀ йина, дӀа а вигина, кхечахьа нара цу отель чу а вигина, и чохь вий цо и. Йила ма ялийла хьо елла. Иштта агӀор ахь бекъам бинехь, иштта агӀор ахь хьайн сий айинехь. Хьан сий дац. Кадыров лаха ма гӀерта. Ахь мел бусулба цӀий Ӏанадар хьан сий хир долуш дац. Уже хьан сий дайна ду. Хьо хьайн дахарехь сий доцуш хилла хӀума ю хьо. Хьо и сий дезаш хьалакхиъна хӀума ю хьо. Хьайн куьгца, хьайн майраллаций, хьайн доьналлаций, хьайн де ца делла долу хӀуманаш хьайн кино чохь дайтина ахь, миллионаш ахча а делла, хьайн де ца делларг дина ахь кино чохь. Хьайн тӀедалийна долу, хьайн и шишнаш тӀера хьаялийна йолу хьайн командирашка хьайн тешалла дайтуьйтуш, хьайн мичахь 1550 тӀемалой лелхийнерий, зӀене дерг. И номерш яц цкъа а цхьатера олуш хьан. Ахь, Дундук, ахь цкъа а ойла. Хьайн видеошка юхаверза, ахь хьайн деш долу къамеле цкъа а, ахь къамеле мичахь дора, ба-ба-ба, бохуш, ахь доккхуш долу и теттах ахь цкъа а ойла йиний юха ладогӀа хьан хьайга. Мукъана а хьо кхета а кхетий ахь дийш долчунах. Хьайн Ӏовдал Дундук, ахь цӀанхьа юьйцуш йолу номерш кхечахьа, кхечу номерш йоккхуш юй ца хаьа хьуна хьайн. Йоккхахь йолу йоккхий башхалонаш хуьлу хьуна. Цхьана маттахь цхьа номер аьлла яц-кх ахь цхьатера. Цхьана маттахь, уьйтӀахь, юьртахь, базарехь дӀахӀиттина волчу хенахь, цхьа 200 стаг вара хьуна, юха цуьнан маттахь цхьа 10 стаг вара хьуна. Хьажахь мел йоккхий башхалонаш ю цхьана юккъахь. Хьайн боттуш болу пича буй, мукъана дагалаца хьайн. Юх-юха хьайн дӀаволуш хенахь, цхьатера дӀабийцуьйту хьайга. Хьан сий дайна ду, Кадыров. Хьо сий доцуш ву. Хьан мах бац. Хьо маре бахана мел бу, хьан мах бац. Хьо лай мел ю, хьан мах бац. Хьайн Делан мостагӀий шен жӀараш доьхкуш, церан байина болу нах базбеш, церан мусарш хьаялош, вайн Нохчийчоь чохь ахь мел стаг сийсазвахь, ахь мел чӀогӀа сий дожадахь, ахь аренашкахь Делан цӀе йоккхуш болу бусулба нахе мел цӀий Ӏанадахь, хьан сий хир долуш дац, хьо стаг хир йолуш яц. Хилла а яц, хир а яц. Цунна тӀехь хир вац хьо стаг. Стаг бераллехь дийна ву, шайн вакхийн шура тӀера дийна дӀаволуш ву. Хьайн далуш доцург кинош чохь дайтийча ду ахь. Хьайн далуш доцург хьайн шишнаш тӀера хьаялийна йолу командирашка багций тоьшалла дайтийча ду ахь. Хьайн далуш доцург арахь бусулба цӀий Ӏанош ду ахь. Хьан гонахь йолу и жероший хаттахь, и Адамий, и Салихьий, цара хаттахь, мичахь дин бусулбех бакъо ю сан бусулба стагий цӀий Ӏанаден, хьайн мичахь и бакъо елла алий, и билгалъяккхахь хьайн. Хьайн и бакъо карор йоций хьуна хааш ду хьуна. Ахь тахана ХьажцӀа АллахӀ пайхамаре, Делера салам маршалла хилла пайхамаро ИбрахӀимо дина долу цӀа охьатохур АллахӀин гӀолехь ду, бусулба стагий цӀий ца Ӏанадар хьайга цхьаммо ца аьлла. Хьо жежгӀар чохь хьан дахарехь, цкъа а кхин аравер воцуш, хьан по жизни олий ас, шу дахарехь хьо жежгӀар чохь хан токхур ю хааш дуй хьуна, хьан бусулба стагий цӀий Ӏанадахь, Дала билгалъяьккхина йолу бехкаш боцуш, Дала билгалбаьккхина болу бехкаш боцуш, и бехк боцуш ахь бусулба стаг вехь, хьан гечдар дина тӀехь шафаӀа дац хьан пайхамарегара, иншааллахӀ, хьо, иншааллахӀ, жежгӀар чохь ву хьо а, хьо чӀагӀвинарг, хьан новкъана тӀе а волий, хьо бусулба нахана тӀехь чӀагӀ мел винчу. ТӀаьхьаре доца дийцуша, аренашкахь бу кадыровшега ас тӀаьхьаре дина долу дехар ду шуна. Видеоша хӀара нах хьалагӀойтуш, тулхенигаш ю хьалагӀойтуш. Иза тулхенигаш хьалха хӀоьтта ма гӀерталаш, аш ша-шайн сий дожор ду аш. Ша-шайн дакъаза доккхур ду аш. Делан мостагӀийн некъ чӀогӀа шога некъ бу, дакъаза некъ бу, кхеллийн некъ кхеллийн некъ бу, шуна цкъа а кхеллиха моза далур дац, я вирах цкъа а говр ялур яц шуна. Аша и мел хьистарх, аша и мел везварх, аша шайн баккъалла шу шайн къам тӀехь, къаман дуьхьа шу лелаш делахь, шайн махка дуьхьа лелаш делахь шу, делахь шайн махкан юккъара бахархойчун иштта къизалла лелийчу хенахь, шайн дуй хаийта делахь. Шу деххьара орца делча санна, и Кадыров, и кхеллина гӀунаш тохий, санкцеш йинай шу ара а долий, маьхьарий хьоькхуш санна, юха маьхьарий хьекха делахь, кӀант шишта хӀунда хууш волий. Далуш доций шуна, важнаш ма де тӀаккха. Я важнаш диш хилчий аша, масала, шайн цхьа система, политик ю, политик ю бохуш лелаш ма вуй шуна юкъа цхьа масех цхьа. И политик тӀехь аша лелош делахь, цунна хӀума олуш болчарна хӀума ала ма гӀерта. Цунна харц къамелаш ма де. Тхуна доцург ма дийца. ТӀаккха вайн юкъахь юкъаметтиг латтар яра кхин хӀума да дацахь. И Ӏедалш, и законаш, и цӀераш дӀагӀур йолуш ю. Уьш латтар йолуш яц. Халкъ ду дисазлуш дерг бухахь. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.